Haimena ze namai tingchu gu Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu zie 14, tingkum kum 2024, kedei mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei ngka pau railangbe tew ze North East Manipur State ge peting ketiebe gene ngkime nai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe ze chuna ria kechangbe du saukeu mak che bambe kakge Manipur State ge ze NIA menai a CRPF sipaime ne hero lu ze joint action lu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige joint action lu ze bambe ge ze Swayambhu sipai gu pesuitewbepeu ze nim de lei ze acheu zai chirmak ze UNLF, United National Liberation Front gu mina hangname du du nim de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Manipur State ge kakeleube ze saukeu mak che lamui re lei ze sa lei. Anui haimena chi ra hangge Aadhaar card update tew ra hangge governmentme lam gene pehî ze peisi gai dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mimi ge du me gu Aadhaar card update tew zai chirmak ze me gu Aadhaar card ge mezi raumau rasuai ni mei, mepui mepeu zi zai me gu address zai chirmak ze phone number ramme ge raumau rasuai nibe bam zai phone number helei nei lei mane chuna governmentme lam gene pehî kai si gai ze bambe ge ze ningnui tat lu ze Aadhaar card kateleube ki gene Aadhaar card update ze tewdau di lei kacheube ze haimena suge chitau gai de lei. Zai Aadhaar card update tew ra hangge governmentme lam gene kachak rangkâng zane kangkat tu lu mak gu lei ze kacheu de lei. Kane leuse du kateleube ki ge kateleume penui hangge kecheichei nane ludau di lei ze sa lei. Kane leuse du governmentme lam gene kangkat tu lu mak gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Aadhaar card update tew nei lei mane kelo ze tew lu de bui lei kacheube ze aigene haimena suge chitau gai de lei. Zai chirmak ze tatdau lak zai mimi ge du tebei ze tewdau lak mane online gene du tewdau di lei ze cheu zai chibe hangge myaadhaar.com gene du ningnui online ze apply tewdau di lei ze sa lei. Pradhan Mantri Jan Aushadhi Yojana teime hangge governmentme lam gene loan ze ngau seu kela ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge Indiaram kedei ge Union Health Minister Mansukh Mandaviya kacheubepeu ne Credit Sahayata Scheme zai launch ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Pradhan Mantri Jan Aushadhi Yojana ze Indiaram kedei ge chunage pelane 11,000 medical centre ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe Pradhan Mantri Jan Aushadhi Yojana ze medical centre ge ze reheu ze heli seube gene ngau gu lei. Zai aibe reheu pelane Indiaram kedei ge 11,000 lamui lei ze kacheu de lei pe gu centre zene. Google company menai a Election Commissionme ne naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage partnership ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Lok Sabha election ting ge mimi ge du meteu ziegene mangka zai mansa pau ramme peireige action kedibe lu rabe hanggene aibe Google company menai a Election Commissionme ne partnership ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane fake news ramme je tew ngga rabe hanggene lei ze sa lei. Ndamai ge Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi benai a Britain kedei gu baudipeu Prime Minister Rishi Sunak ze keke ze phone gene mpau tau de lei ze kacheu de lei. Zai chige kedei kena zai country kena gu Prime Minister keke ze kampaube ge ze strategic partnership lam ge ze mpau tau gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Home Ministryme ne Jammu and Kashmir National Front du ze illegal organisation lei ze acheu gai lu ze tingkum kum 5 hangge ban ze tewtuan di de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 ge Home Ministryme lam gene Jammu and Kashmir ge pe gu organisation kecham kechambe du ze ban ze tewtuan ki kesang de lei. Ndamai ge SBI, State Bank of Indiame du ze Indiaram kedei ge hetu rambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne electoral bond lam ge ze kelo ze Election Commissionme du ze pe gu data pelane pei gai ra hangge ranggaibe lam ge chunage SBI, State Bank of Indiame ne Election Commissionme du ze pelane pe gu data ze share zai ranglia kam gai ne lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge Election Commissionme kezingkeu hezie 15 suage penui gu website ge ze upload tew gu lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene Congress Partyme ne pakenabe set candidateme gu list ze lupat gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe set candidateme gu list lupat gaibe ge ze state seruk gene mina hang 43me zu ze kelangpat kai de lei ze cheu zai mina hang 43 ge ze mina hang 13 â ne OBC gene lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan state ge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta rabe ge ze seat 10 lui ge nta gu zai seat 10 ge ze candidateme leine kahechi kau nia lei ze kacheu de lei. Zai Madhya Pradesh ge du mina hang 10 ge ze mina hang teset mâ ne candidate ze kahechi kau lei ze kacheu de lei. Zai Congressme ne naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene candidateme gu list pakenabe set ze lupat gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Haryana state ge Manohar Lal Khattar kacheubepeu ne Chief Minister ze pung ze bam de lei. Kane leuse naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suge BJP benai JJP partyme penai gu alliance ze pang dibe ziegene Manohar Lal Khattar kacheubepeu ne Chief Minister ta bam gene sau ndi de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Manohar Lal Khattar kacheubepeu Chief Minister Haryana state gu tewbepeu ze BJP benai JJP partyme hero lu ze penui ne dui zai ngamwangbe ziegene pa ne Chief Minister ta bam ze pung ze bam kau lei ze kacheu de lei. Kane leuse du naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha ge ze JJP partyme ne BJPme du ze seat kena kie de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du BJPme ne JJP partyme du ze seat kena pei ra hangge lun mak zai penui ne pei mak ku lei bebe ziegene chunage BJP partyme nai JJP partyme kakge partnership bambe ze pang di de lei ze kacheu de lei. Zai Haryana state gu Chief Minister kahechibepeu hangge Nayab Saini kacheubepeu du ze kelang gai de lei ze cheu zai Nayab Saini kacheubepeu ne Haryana state gu lopa 11be samhat ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai petai ge samhat ministerme mina hang mengeume ne du tew gai de lei ze sa lei. Haryana state gu Chief Minister hangge Nayab Saini kacheubepeu du ze kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei BJP partyme ne. Indiaram kedei lui ge CAA hingde kahechibe kai gaibe bechâng dadege CAA ze tew ngga ra hangge Supreme Court ge ze challenge ze tew ze chige FIR tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Supreme Court ge challenge tewbe zene Indian Union Muslim Leagueme bau ne challenge tew de lei ze kacheu de lei. CAA ze tew ngga ra hangge zai chirmak ze aibe CAA hingde kahechibe kai gaibe châng dadege Assam state ge du protest tew de lei ze sa lei. Zai chirmak ze CAA hingde kahechibe kai gaibe be ziegene Muslim ramme penui ra ta zai chirmak ze penui protest tew ra hangge kedabe be ziegene governmentme lam gene du rangchi gai ze aibe CAA hingde kai gai ze bam leuse du Hindume dage reservation ngaube ria ze Muslimme du du reservation ngau gu lei. Zai aibe lam ge Muslimme mâ du ning hereu se lau ze governmentme lam gene du rangchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze North East Assam state ge aibe CAA hingde lam ge ze protest tew ra hanggene organisation kecham kechambe himreu sone du wangkie ze chunage wang herua gai lu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze aibe pebau bau himreu sone du kieme bau ne protest tew ra hangge kedabe be ziegene North East Assam state gane loke tauna hangge teikua leu ra hanggene kebang ki ze du chunage teleu gai lu ze lamui lei ze kacheu de lei. Aibe CAA hingde lam gene protest tew rabe ziegene zai aibe CAA hingde kai gaibe be ziegene Delhi gane mina kekieme ne du penui suiyi ze bomb ze du kampuk de lei ze cheu ze Indiaram gu hepie paî ze du ketua gai de lei ze sa lei. Kane leuse du CAA hingde ze lu gai lak ze chunage Assam state ge ze ranlang lei ze kacheu de lei. Namai kezingkeu zie 14 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Subscribe tew gai makbe ze subscribe tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze.